Aza kabisa ya. Etunoko kolo kako kaimbodzi. Oh, mboli ovengo. Lavo. Wasitano kambo kwe. Oh, wasitano kambo kwe. Kasi. Kasi. Ya. Ya. Mano otatu pandula shinene. O natu pandu natu peni tale Aimbodi Elisabeth omake. Aimbodi Elisabeth taamba okambo hano kalesa nawa to shanga okambo. Natango okwa file ngali okapiti pamadu penya veli penya. Ukatale ngo kutya ote kufanene shike. Ya. O Philippus Mateus. Nave owa findana okambo koye. Owa findana okambo koye. Ya. E katu koshilumenhu. Enda kashona findana mwanene. Ya. Owa djala mbela ushi kutya oto ka findana ewa? Oto ti ko shike? Oto ti ko shike kefindano loye? Ou udite ngeipi? Ayo ndiudite wasonde ndiudite uwa itonwa Mateus, o tukupitile pembale owa ninga nawa owa landula okulesha okambo hano ka landule wo natango to tu shangele po nee okambo kamwe. Tangi tate Nengola. Manga ino ya. Manga ino ya mwameme. Oto ifana natango poshitaafula penya. Yendo oshilumenhu. Okompetisi nayo otopo ike ya xulila po ngaho. Okwali mwa tila, omapulo okwali mapu, oumbo ova ya ngaho.